Assalamualaikum, selamat datang di channel Nanda Hero. Di video kali ini, saya akan bagikan tutorial tentang cara menambahkan lagu di VN. Langsung saja kita menuju ke tutorialnya. Nah, di sini saya sudah masuk ke aplikasi VN. Nah, cara menambahkan lagu di VN itu sangat mudah sekali. Di bagian sini, teman-teman bisa tap fitur yang atas sendiri atau yang ada tulisannya ketuk untuk menambahkan musik. Nah, teman-teman bisa tap, lalu di sini akan muncul 3 pilihan, pilih saja yang musik. Nah, di sini sudah ada beberapa musik yang disediakan di VN. Ada vlog, ada pop, ada dinamik, ada fresh. Nah, sebelum teman-teman menambahkan musiknya atau lagunya di bagian awal tadi, teman-teman itu harus mengunduhnya terlebih dahulu. Nah, kemudian jika teman-teman itu ingin mengambil lagu atau musiknya itu dari video, teman-teman bisa tap yang ikon plus. Lalu di sini pilih yang extract from video. Nah, di sini silakan teman-teman tinggal pilih video mana yang ingin diambil lagunya saja. Lalu di bagian sini teman-teman bisa ganti untuk nama filenya, bisa tidak. Lalu jika sudah, tap OK. Nah, maka hasilnya itu akan muncul di bagian atas sendiri. Nah, di sini teman-teman itu bisa dengarkan terlebih dahulu untuk musiknya. Lalu bisa langsung tap yang memilih. Kita tunggu prosesnya. Nah, kemudian di bagian sini teman-teman itu bisa atur untuk volume, memudar masuk dan memudar keluar, dan juga bisa untuk membuat ketukan musik. Ketukan musik itu berarti juga dengan membuat titik beat atau menandai lagunya. Nah, di bagian sini yang berwarna ungu ini, teman-teman bisa atur untuk lagunya mau diambil yang bagian mana. Jika ingin ambil yang bagian tengah saja, bisa geser dan paskan dengan lagunya. Dan bisa dengarkan terlebih dahulu untuk lagunya. Lalu jika sudah, tap centang. Nah, maka hasilnya itu seperti ini, untuk lagunya berhasil ditambahkan. Demikian video kali ini tentang cara menambahkan lagu di VN. Semoga bermanfaat. Sampai jumpa di video selanjutnya di channel Nanda Hero.